এখানে আমাদের অতিথিদেরকে আমি অনুরোধ করব সবাই করতালি দিয়ে মাননীয় অতিথিদেরকে অভিনন্দন জানাবেন। উদ্বোধনী সঙ্গীত পরিবেশন করবে জম্মু নবোদয় বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীবৃন্দ। Tini chini Hejamara block TRLM bai luajijak Kushal Mela. O Kushal Mela o chwng chini BAC chairman, vice chairman, chini Hejamara block ni BDO jotono phai manjakjak. Tini o mela ni bisingtwi o jaga chwng mobile common service center, bujikha de, van CSC hinta bono. Agi to chini CSC kwbangma ponchayat o tongo, kunu baksa ponchayat o bini office khulukjak tongo. Tabuk hwnkhe chini o CSC van bai chwng kwbangma ponchayat rogo thangwi, kami rogo thangwi o CSC van ni bisingtwi chwng PRC rok, chini citizenship rok, hwnkhe PAN card, hwnkhe marriage certificate, omo hai kwbangma sujug subida o van thang thangwi kami kami o thangwi chini lukurokno je sep sap rinani o samung o van khainai norok nai mano o van bisingo kwbangma computer, xerox copy, xerox machine, o jaga battery bai khe xerox khai mannai omo hai khe system khe swnamjak o van. O van ni bisingtwi no chini kamini lukurok jara Mohanpur o thangwi, SDM o thangwi PRTC rok khlai maya borok o van ni bisingtwi no o sujug subida rokno nawi mannai. Obo ki kami kami o thangwi khlaijak? Obo group bo khlai rijak na ba? Obo kami kami o thangwi khlaijaknai, o je VC, village committee wise thangwi khlaijaknai ta. Obo ki Hejamara block under ki obo kaisa da sir? Omono puila, omono puila. Thik hai.